Bruxelles, ma belle, je te rejoins bientôt, aussitôt que Paris me trahit, et je sens que son amour est gris. Et puis, elle me soupçonne d'être avec toi le soir. Je reconnais, c'est vrai, tous les soirs dans ma tête, c'est la fête des anciens combattants d'une guerre qui est toujours à faire. Bruxelles, attends-moi, j'arrive. Bientôt je prends la dérive. Bruxelles, attends-moi, j'arrive, chante Dick Annegarn dans la célèbre chanson éponyme de son premier album en 1974. Il a alors 22 ans et a quitté la ville où il a fait ses armes en chantant dans la rue. Depuis Paris où il s'est installé, il lui dédie ce chant d'amour, des paroles qui en 2016, lors des attentats de Bruxelles, deviennent l'hymne officieux de la ville blessée. Cette chanson lance 50 ans d'une œuvre poétique et populaire qui s'est construite loin des sentiers battus et de cette ville libre, fantaisiste, qui a forgé la sensibilité du chanteur au drôle d'accent. Bruxelles, sa première muse, lui rend hommage à son tour en 2005 en le faisant citoyen d'honneur. En contrebas de l'imposant palais de justice commence le quartier des Marolles, au passé de misère et de révolte, incarnation d'une Bruxelles libertaire dans laquelle le chanteur qui n'en a toujours fait qu'à sa tête ne peut que se reconnaître. un accordeon, une ronde. Kom, vrienden, in het rondenminnaars van de industiel. Ik zal u gaan verkonden hoe ik met de sleepers viel. De koos verdien voor vrouw, een kind schoon blootgezet, dan weer een tarlier om tarla. Van linksom rechts, zo draai ik mee naar het toren van mijn bin. Chanson de rémouleur, une chanson de métier. Brel, il chantait l'éclusier et moi je chante le rémouleur. Mais en brelge hollandais. Le monument aux vivants, érigé en 1933, célèbre la musique, la fête, et aurait bien trouvé sa place sur la pochette d'un disque du chanteur. Bah, c'est un tableau populaire. Moi, je suis un chanteur folk. Donc, folk, le peuple. Et c'est vrai qu'ici, en tant que chanteur folk, on chantait dans les rues. Et puis, petit à petit, je me rends compte, oui, qu'il y a une culture populaire. Que c'est une richesse, quoi, que c'est un patrimoine aujourd'hui. La Belgique serait rien sans Brel, sans Hergé, sans Arnaud, sans Plastique Bertrand ou Annick Cordy. C'est quand même En France, on n'ose pas faire ça. On est beaucoup trop littéraire. Et donc ici, voilà, je me rends compte que c'est mes sources, quoi. Moi, je suis né artistiquement avec ça, avec la fête, avec les Flamands, avec Bruegel. Bruxelles, c'est Bruegel, c'est une espèce de fête paillarde, on va dire. Mais classe quand même. Accordons, accordons, accordons nos violons. Tambours et trompettes, cornemuses, accordéons. Des petits pas balancent, des petits pas ballants, des petits pas qui dansent, des petits pas pétants. Dick Annegarn réinvente la chanson populaire dans une œuvre qui emprunte à la ritournelle, à la comptine pour raconter le monde. Ce goût du mélange qui fait sa singularité, on le retrouve aux Marolles, sur la place du jeu de balle, où objets précieux et modestes voisinent dans un joyeux capharnaüm. Oui. C'est pour appeler le personnel, j'en ai pas. J'ai des chats. Et ils vont répondre à ça. Les Marolles, c'est les puces, mais quotidiennes. Et puis on trouve tout, hein. Les harmonicas rouillés, c'est populaire, et bourgeois, et flamand, et wallon. À 2 pas du marché et de son agitation, la calme et belle cité Helmans témoigne de l'empreinte légitime et assumée du peuple au cœur même de la ville. Ah, ce qu'on est bien dans ce jardin, loin des engins. Pas besoin de sous pour être bien, pas besoin de vin pour être sous.
Adolescent, Dick Annegarn s'enivre de musique. Albertus Benedictus, de son vrai nom, grandit dans un quartier résidentiel et excentré. Son père est fonctionnaire européen. Il fréquente un lycée très sélect. À quelques kilomètres de son quartier trop sage, il découvre dans le centre historique une ville vibrante, passionnante. En tant qu'adolescent à l'école européenne, on venait ici, s'encanailler un peu, quoi. Pareil, boire, fumer, bon, et chanter. Le folk, oui, je l'ai appris à Bruxelles. John Lee Hooker, Folk and Blues Festival, Willie Dixon, tout ça, j'ai appris à les connaître ici. C'est une espèce de capitale pop. Mais même Bruxelles aujourd'hui, quand on regarde Stromae, Angèle, Arnaud, ils trimballent quand même une culture pop, ça continue. Bruxelles est plus pop que Paris. Paris, c'est un cabinet de psychanalyse à côté, c'est triste. Boire, fumer, chanter et regarder autour de soi pour inventer les histoires des inconnus qu'on croise dans la grande ville et dans les cafés. Dès son premier album, avec L'Institutrice ou Pauvre pêcheur, Dick Annegarn se révèle peintre des destins discrets et des vies ordinaires. Elle était petite et grisonnante, habillée et habile comme une gouvernante. Ses armoires de fards et de devoirs ne protégeaient plus son histoire. Les cafés, j'allais dire, c'est un peu comme la Légion étrangère, tout le monde peut y accéder, on n'a pas besoin de diplôme, quoi. Je veux dire, c'est une armée au suivant, comme dirait Brel. Je veux dire, on se suit comme ça, et c'est une espèce de farandole, de ronde, de gens, oui, qui se reniflent, qui se connaissent pas. Indispensable oasis de chaleur et de convivialité, les cafés bruxellois, avec leurs cuivres et leurs volutes colorées, typiques de l'Art Nouveau, font oublier le ciel souvent gris du dehors. L'Art Nouveau, c'était l'art sans peuple pour un peuple sans art. Donc des matériaux mica, des vitres colorées. On essaie d'enluminer des endroits un peu tristes quand même. C'est un blues joyeux, on va dire. On danse, il y a beaucoup de bruit, donc tout est un peu noyé dans une ivresse, dans une brume. Et c'est peut-être pour ça qu'on met des cuivres, pour que dans la brume, on voit quand même des repères. Bruxelles est une ville créative. On a envie d'y écrire. Je sais pas, il n'y a pas beaucoup de lumière, donc peut-être qu'il faut la créer, la lumière. Ça m'a pas fait écrire que Bruxelles. Ça m'a fait aussi écrire Le Grand Dîner, qui est une espèce de blues où j'organise un repas où il n'y a personne. Finalement, je finis par boire. Mes amis ne sont jamais à l'heure. Ils ont toujours à faire ce que vous allez faire. Mais ils ne repartent jamais de bonheur. Allez, encore un verre. C'est quoi ce plan-là? C'est Le Grand Dîner, j'ai jamais vraiment eu droit. Personnellement, je suis un peu seul, enfin, voulu, hein. Michel. Une mélancolie douce berce le premier album du chanteur à la voix si particulière. Te rappelles-tu de ta Sophie qui ne t'avait même pas reconnu? Les néons, les léons, les noms de Dieu, sublime décadence, la danse dépense. Mystère de la bière, artère vers l'enfer, plein de bouquets. Après le succès de Bruxelles au milieu des années 70, Dick Annegarn choisit une voie sans concession, solitaire, et mène une carrière discrète mais saluée par ses pairs et suivie par un public fidèle. Vivant en France, il revient à Bruxelles très régulièrement. Dans la ville aux 100 langues, Dick Annegarn, le polyglotte né aux Pays-Bas, l'inventeur de verbes, amoureux des patois, des argots, se trouve ici dans le quartier de Saint-Gilles en terrain familier. Obsédé textuel, le chanteur a même créé le Festival du Verbe dans le sud de la France.
En Belgique, il n'y a pas une langue, hein, il y en a plusieurs. Il y a le flamand et le wallon, mais aussi le bruxellaire, le zinneke. Schreef crimineel kegels op een architecte. On reste un peu poli quand même. Oui, bon, t'as vu, architecte, c'est limite insulte et on dit amaï. Ça veut dire amaï, ça veut dire ah, waouh, Maria, Maria. C'est un étonnement, quoi. Ça, c'est un mot bruxellois. Ça veut dire mazette, c'est génial, c'est putain, c'est le nom de Dieu. C'est voilà, c'est des exclamations typiquement bruxelloises, quoi. Hein, mais personne ne sait ce que ça veut dire. Hein. Le goût des langues, le goût des mots, comme matière sonore qu'il triture avec délectation, nourrissent le talent poétique et gourmand de Dick Annegarn. Près de l'au-delà, près de l'eau de la fontaine. Près de l'eau de la fontaine se trouve ma mécène. Chez le chanteur, l'amour de la langue va avec l'amour du voyage. Tout au long de sa carrière, il a évoqué les ailleurs, qu'il les ait vécus ou rêvés. Ces ailleurs qui peuplent Saint-Gilles. Ces voyageurs qui se sont arrêtés là. Moi, je suis citoyen de Bruxelles et je suis hollandais. Je suis peut-être un des premiers artistes européens. Européen dans le sens où je suis venu en fait à la porte aussi du monde. Et Bruxelles, depuis que je l'ai quitté, a changé. C'est rajeuni, c'est cosmopolitisé, plus ou moins. Et voilà, et donc on a une nouvelle génération là qui arrive, qui rêve, une partie du moins rêve une espèce de Babylone, une espèce de Jérusalem idéal avec plusieurs religions, plusieurs cultures qui cohabitent. C'est un constat sociologique, mais c'est aussi une volonté, oui. Les jeunes aujourd'hui, ils sont moins ethnocentristes, on va dire. Si on veut découvrir le monde, il faut venir à Bruxelles, parce que le monde entier y est représenté. Oh, what a beautiful city. Oh, what a beautiful city. Free in the east, free in the west, free in the south, and free in the north. And it is 12 gates to the city. Hallelujah.